Блажена. Nema ga, izgubio sam. Imga Gioro. Ele tá indo, Gioro.
Pa pitaj ga dok je bio. Barem jače. To mali Vuković, da. Jesi maleni? Jeste. Engleski pa nekako, da ne nema Nema što nema, ne znam odakle mu čovječe, ne znam odakle, te život, 3 dana smo vozili, ne znam gdje ću ga, glupo mi da bacam i onda po selu nema nigdje ništa, ja i neću, onda teraj na usto, ja sam sve mislio, ajde, da ima neko. On ode na 2 dana u grad, zato zatvori kuću. Sad mi priču, samo možda očekujem posle kuće, za 2 dana da... Šta ću dalje? Ja sam odsekao, nije bio tu, kad sam otišao, letao stvarno vrata kad kuće izleti na mene, jebem ti krvu pičku, ne znam šta me snašlo. Smetka, man. Ja rekao, ajde brovaš, kako mu kuće, u Boračkom vrti. Tvoje da se staviš, nema pola njegove. I on kaže, ja ću pređi kod Milo. Kuća, vrati, ovako ne sruši. Evo ga, može. Sad se radi. Jesu. Dobar, čao. Kako si tu? Redko ko imamo. Vidiš Ivana, jel?
Vidio sam ga skoro pre neki dan, prekjučer. Došao po vizu i on ne može. Udo se. Udo se. Šta ti zbrkao? I dalje tamo firme. Ako hoće. Jedva. Kod igraju ovdje. Svadbe i... Svadbe. Svadbe igrati? Malo je još 1000 eura zagovorio. Za vas, pa ne znam. Kupili smo neku parcelu što treba praviti krenu. Samo livada, koliko još imaš radi? Pa ima ko hoće, napravili su projekat, predali tamo, treba da daju nešto ljudi. Daj ono gdje je bilo, ono dole. Zajebali su čovjeka. Nisu dali dinar, to je kvater. A njegovo. Onda je bilo lepo, onda je bilo milina. Niti ima kuća, nema kom smeti, tu se delo do ujutru. A dobro, ja. Ko ti je još tobom, Igor je otišao? Ivan ne radi, Ivan. Magacin. Ošak ima sebe. Otišao. Znam se najurili. Vidio sam ga bio, ja radimo na turistu. Fasadu, vrte i ovo tega s kamionom. Ajde ko tu je. Možeš dole, ne znoj neko zna. Ova Mirka. Može vam. Ženevu. Čekaj, radi ovaj manje ovdje, bre, ovaj što radi na slikaru. Gore, radi. Ne je Robin napustio dobro. Niko izgleda. Jeste malo? Izlazili onda vreme 65-70. Bilo bi naš kad sebe, čovječe, 2016. Pre 10 godina, znate. Pre 10 godina. Bilo da je dupla vrata, bez 120. Čarac, ajde, bio, ajde. Potkam ja s tim. Ne, ajde. Hop! Ej, od osnovu nisam imao treba se vratimo u žiču. Još ću povediti se do kuća. Ajde, ej, pa, ajde čućemo se ovdje gledati da budemo gore u butu. Pa ima nešto da... Ajde, budite dobri, oči, može. Samo ih nisi gubi.
A to? Bravo. Alo. Šta će pijemo? Šta god. Brate, vi ništa ne pada napad, tu okolo zero. Ništa ide. Dođi na kuću. Evo ti, kod tebe neka. Ako zove, slobodno sve.
Pa i Dragić je bio. Nisu ispali ga zbrati nešto. Ne? Nije ti vraćao da Što je opet ispalo kako? Ćao, lepi. Gigi! Evo su ti ovi tvoji. Evo da šutneš najbolje. Zašto sam pogledao? Namesti lepo loptu, Luka. Malo i koliko mogu da...
Slušaj, ovo tu mora biti. Ajde, kompenzaciju za ono malo pre, ajde. Tamo, kreni ka tamo, samo stani da u kameru, da se vidi kako buka kriče. Odavde. Odavde.
Viktor, jutri na polovremenu. Ja više nisam bila na takvici. Dobro, Soko! Što ja ne razumijem što meni priča. Pa još. Čudne neke rute. Bravo, Rafi! Ti što imaš dres lep, brat. Ti banjavac budu igraju na vijeka. Bravo, to! Bravo, Soko! Bravo, ajsto! Vidi u prostor malo, šta ću tu? Bravo, Naš, ide između igrača. Dovaj, ne za 3 puta, ne za doda. Katastrofa danas. Vidi Mare, vidi Mare. Bravo. Aha! Ne da uđa! Da ti nije vrućina? Malo, a? I da je dobro, kacu. Mulje preko grane. Mulje preko grane.
Sam. Tebi ladno. Tebi ladno. Kome? On? Njemu bre. A koji su oni crveni? Ćao, gdje si? Ćao. I domaćno na. Igra, igra! Brate, počeo se raditi. Odmah gotovo ću ukreniti. A daj mu gore, bre! Na vratu, brate. Bravo, oco! Vidit ćeš. Gledaš cijelu utakmicu? Ne, Ma to, da ti prebaci. Pravo zagazuj. Bravo! Baci gol!
Još gore, ej! Kod drveta tog! Tu negdje! Ne može ga u čak izviriti. Ne mi je prebacio u prvi gol zida. Drža čoveka. Ja sam mu kupio prvi rukavic. On ti kupi rukavicu. A on koji dril da dođe. Au bre! Alo! Sad, ajde! Bravo bre! Ja sam tajna. Kako je za malo prošli gol primio? Ajde šajte ovdje. Ajde ovamo, bar. Da, lepše. Andrija.
mnogo priča. Nije to sam vidio na Neko maga kako se pomogu uči. Sve živo što se spasio, brate, 6 pola. Pa, da, direktno moje. Prepoznaj. Bravo, bravo. Cole, linija, Cole! Bravo, Đus, bravo, Đus! Kako? Bravo, Slobo! Aj! Ajmo, Đuske! Ajde, mali, probaj ga! Probaj, mali! Probaj ga, ajde, mali! Probaj, Mari! Beži unutra! Pucaj! Mitiću, beži u stranu, sklonimo igrača, u stranu beži krilo se. Ćo! Mago nije bio pobjede. Bio sam preko. Evo su zadnji. Prijemu, Miki, moraš bliži da budeš. Ajde, igraj. Ne valja naša. Ponovi. Ja se sad oprekšite da izvodite. Nazad. Nazad be! A to nazad, Darko! Luka! Mora neko. Tole! Nino! Znao sam te što je to što vidio sam ti brata. Gdje sam ti vidio? Ti teo sam da ti pitam brata, a tebi rođen. Ja sam mislio da je... Ja sam mislio da nisam to, a brata sam Luka, eno ti da sedi.
izaći. Izaći. Milovan! Centar! Bravo, Mića! Sve će dođe. Glava što ti skire odmah. A kao... Šta, Luka? A? Ja? Ej, jebi! Nisam ponao kopačke. Ove što imam ubijao. Nemoj, bre. Da me Džus jednom posluša. Ja vam kažem, moje mame. Ono nosi samo licencu trenera. Mene slušaju oni kao, na primjer, kažem, aj Luka preskoči i Luka slabo. Izađi ovdje, Mitke! Bravo, Mitke! Pušta! Bravo, Crni! Ajde! Sam si! Diži, Mavi! Ovdje ne! Priži mu neko, bre! Diži! Stavi, Minja! Dobro, Marko! Desno ti je bilo šta gledaš, čovječe. Marko, imaš kartone, ej! Bravo.
Ela se koju. Ja ga poželim ti. Ela se koju. Treba da bežiš, pa ne da prilaziš sad. Idi! Oni kad su napravili 200 kg, nisu imali ni ne, a u Gorici ne znam. Ništa bilo. Ej! Zamislite to, pa te znaj mi tujka! Nove kope! Vamo si jake kopačke! Nisi podesio te kope! Vrati! Neće sreće će dobiti. Nosi, džus, nosi! Moraš ovdje, dati malo, polako. Bravo za loptu, Džus! Stiži! Kako jedeš? Bravo, Nino! Dobar tu! Vidi živo. Ovdje mi ne pustimo skore, jebote. Bio brzinu. Maša, bravo! Marko, čekaj, a uja se Ne znam tako je Kostić ne znam. Ne, kažem ovo. Vratite Zara se počinje, ona žujeli su, nismo sada gledamo. Da bi došli na tekmu. On ne treba. Ne tamo se treba da Magroprom jedinstvo Godačića. 3-3, a jedinstvo sa 10 igra. Ja ga zezam. Bravo, Sami! Bravo, bravo! Pa uzmi loptu, da puštaš da ti begne kroz nogu. Neđa. Slizi da mu uzmeš loptu. Bravo! Nije. Daj mi ti uzme loptu, ej! Nema nigdje, njihovi. Ajde, Mare! Ajde, Mare! Ajde, Marko! Marko! A to šta gledaš, bre? Uzmi mi loptu! Marko, ti desno! A to, lud! Ne navijam! Kako posti, ti to vidi, Marko! Ajde! Mare! Ajde, Mare! Bravo! Ajde, Mali! Daj Marku! Ajde, vatore! Polako! Bravo, Mićo!
To ti onaj restoran podmirao. Vuci! Nastavi ga! Daj ga! Bravo, Milovane! A, brate, ja, čekaj, ovi su imali 6. Ajde, Vaki, uđi, Vaki! Ne može, noge neće. Šta ma radi? Bravo, Mali! Gledaj ruke, bre, hej! Diži! Ajde! Bravo, bro! Teko! Pola još! Proveni su naši pametni. Bravo, Čusto! Brž, bre, upičiš! Ajde, komšere! Ljubo! Još 500 za Belen! Ajde, bre! Iđi! Ajde, Ognjene, danas nešto. Davde šutno sam. Jožo, vrat se pozdravlja. Sor. Ore, gledaj! Jo! Daj diđu da je baci. Otvori neko je. Jedino ovi... Marko! Marko!
Marko! Zašto im ne? Zato što je treba da ne Neće onda gađi gore. Vrati auto. A šta ga slušaš ti, bre? Jel ti on otac pa ga slušaš? Tako je tata. Ajde, Ognjene! Oj, ovice! Crveni! I treba kad se gubi tu kure. Penal! Crveni je dobio! A da! Ajmo, Coko! Ajde, Coko! Coko! Budi upora! Maši! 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 Coko! Palite! Koncentrišite se na naš gol! Ne mogu da gledam, ne mogu da gledam! Maši! Ajde, Beli! Maši! Brani, Beli! Brani, Beli! Maši! Maši! Hoćemo sigurno shvatiti. Ja, to nije vaša potreba. Ako ti ja dam, ti ćeš mi daš u ruku. Pusti, pusti! Bravo, Martine! Pa nije sam! Malo je sam! Gdje gol! Čiko, ej! Alo! Ako jedan gol! Bi u plan! Daj mu žuti za ono podlačenje, bre! Marko! Poljač, momci. Poljač, momci. Crveni! Crveni! Daj, samo da damo. Marko!
Ajde, živi zid, gdje ti je, bej? Ajde! Bravo, Mare! Marko Đek! Bogdane, Marko Đek! Vrati se! To dominare! Vice, leđu nama! Evo gdje imaš karton, alo? Gdje si tako i kurac pokazuješ ti? Evo ti Bekimi, Todore. Milovan. Idemo, ti čuva. Pa daj, ajmo. Nije bio baš u pao. Daj mu žuti, bre, šta ja gledaš tu? Hvala ti je! Hvala na to! Ajde!
Stanje mu ti imate futbolno. Samo mi je bre. Podleđa! Gazi, Somi, vuci! Ajde! Nema veze, Vojo, dobar si dečko, ajde. Ja ću da predajem to i prodat ću one. Ja ću da budem... Sergej, neće se ovako. Bravo, Kineđi, hoće kupi, neće kupi. Brate, šta ti je? Dobar dan, hoće kupi, neće kupi. Hoće kupi, neće kupi. 700 dinara. Besplatno, ne, besplatno. Samo ubaciš pare. Ne, koliko daš kao? Ubaciš pare. Ja sam ubacio. Bravo, Šomi za loptu, mali. Ja ću donesem 3 lopte najgore koje imam. I dobijem trion. Dobar si dečko. Bojo! Bravo, Milovane! Daj mi loptu za šans. Ej, ovo pravi nešto. Zajebi se, ajde. Daj mu. Vidiš mene? Daj mi me. Ajde ću. Jeli, na tu foru to radiš, jeli? Čekaj, sad imam 4 kartona. Uključi se, Crđane! Otvori se, bre! Uđo! Uključi se, ujca! Maja loptu. Ajde. Bravo! Mare, gazi! Privela si. Offside je bio. Ajde! Ej! Brate, vere tudi kako gore. Baća.
Evo ga Dupčić može. Evo ga opet ja li Kaže, deti, Sergej! Sergej! Ja si video! Ode. Druga! Bravo! Ovo lezi. Radi vreme. Sviraj kraj! Izbacio. Unazad. A nije, samo malo uspjeli. Ne gleda vidi. Bravo, vreme! Opet, koliko plaši, jer on je... O, kroz noge ti moji. Ajmo Dupča! Gore nego ovo. Izmena! Ovako pokazala što nije ovako. Vidio sam ovako. Bravo! Bravo, Mare! Ajmo, Dupča! Za malo 20. Bravo, kiflice! Evo ga! Taj Dupčić malo gol od tebi na to. Dupčić da je dao sve. Ko bi mu da puši, nisu da on se dao. 10 godina. 15 sekundi dan gol. Priča bi 26 je prije da je 6 i 15 je dao gol. Da li je moguće da ga ne vidi on? Milja! Много
Dučo! Treći molim! Ajde Miloše bre! Sudija će da nas ubiti. Ajde, Čuka! Ljepša ga daješ. Da, ja sam rekao, lezim na teren, ja plaćam. Ajde, Čuka! Govori sliko! Tri, predao Marko, 2. 3. Ajde, Dučo! Aj sad! I ti, Mićo! Ko ti protiv mene? Ja sam Godru. Prvo ja protiv Vukašina. Sergej, ajde vidimo. Driblanje, daj. Moja, ja mlađi. Čekajte. Ja mlađi. Ako je to moja lopta. Zato što sam tebe prvo vidio. Znači ti. Ali idemo na golu. Lepo tako. Mare da odbavamo.